Kes, kes. Cek, cek low. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini orang Islam banyak nggak sih di sini ya? Ini ntar saya pantun ini. Paling enak buah pepaya ditaruhin kapas. Siapa yang jawab salam saya, insya Allah utangnya impas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak yang punya utang di sini. Baik, sebelumnya yang saya hormati Sahibul Hajat, kedua mempelai di sana, yang saya hormati tentunya para tokoh, alim ulama dan keamanan yang kali ini sedang menjaga ya. Yang saya hormati tentunya para undangan yang sudah hadir di malam hari ini, yang setia menemani Gambang Kromong Cahaya Subur dari sesi pertama sampai sesi kedua. Baik Bapak Ibu yang kami hormati, saya tidak perlu berpanjang lebar karena memang durasi waktunya hanya 2 jam. Saya takut instrumen mulu, tahu-tahu ditutup ya. Karena memang sedang ada protokol kesehatan, jangan lupa 3M apa? Madang, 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 makan mulu. Menggunakan masker, mencuci tangan, satu lagi itu ya. Saya sok lupa aja nih. Baik, kalau tadi kita udah dihibur bersama para musisi-musisi muda dari Gambang Kromong Cahaya Subur dengan instrumen-instrumentalianya, yaitu mulai dari Mars 1 sampai Mars 3, bahkan Samba Sero dan Disco Betawi. Kali ini tadi ada kiriman atensi lagu yang datangnya dari Pasar Induk ya. Dari keluarga besar Pasar Induk. Nah ini lumayan nih, nyawernya nggak pakai duit, pakai cabe. Sebuah lagu jali-jali ya. Mudah-mudahan terhibur selalu bersama Gambang Kromong Cahaya Subur dan dihibur bersama para penyanyi-penyanyi yang montok-montok. Langsung saja, saya tidak perlu banyak basa-basi kalau saya pantun mengatakan minum jamu biar mateng, jamu dikut pakai gendongan kain. Nampaknya tetamu udah pada dateng, nyok acara bakal kita mulain. Nyok satu tembang lagu Jali Jali buat Anda bersama penyanyi Ika, Rika dan Sulistiana Wati. Yo yang punya lagu Jali Jali. Ini dia si Jali Jali. Ayo dong. Sayang sayang jiwa yang manis, lagunya enak Betawi asli. Ini dia si Jali Jali. Sayang sayang jiwa yang manis, lagunya enak Betawi asli. Buat yang punya Pasar Induk, kalau capek sedikit, makasih bang, Bang Dimas ya. Bang Bonges. Capek sedikit tidak peduli Bang Bonges, asalkan abang senang di hati. Iya gila, berkah bener ini malam. Makasih ya bang, ya bang. Kalau jali-jali dari Raden Saleh, jauh nih. Jali-jali dari Raden Saleh yang saya lirik, yang saya pandang, yang bawa oleh. Makasih ya tolong. 200.000, siapa lagi yang mau nambahin? Hey. Sedikit ada jejak cemara, sayang disayang, ambil kisah di kampung Duri. Bang Kuming. Yang punya pasar induk, yang mana sih Pak orangnya? Yang lagi gendong orok. Sinilah, jangan turun dulu, ini mau diputerin. Ya, coba baru ya. satu lagu udah mules ya. Apalagi? Bang Bonges, lagu apa lagi abang? Abang. Es. Abang. Aduh. Bang Haji Bonges. So saya kenal Bang Haji Bonges doang baru. Tadi BPBKB Banten cuma sendiri. Bang Blegit masih ada Bang Blegit. Keluarga Oh, besar BPPKB Banten. Pasar Induk. Apalagi lagunya ini ayo. Ayo, coba diingat-ingat lagunya. Siri Kuning, Haji Bonges, Siri Kuning mau nggak Siri Kuning? Jandaku. Ntar dulu. Yang punya BPPKB? Bang Haji Bonges, Siri Kuning mau, Siri Kuning. Pelan-pelan ngapa kan nawarinnya kayak orang nawarin anu sih lo. Apa manggilnya udah? Permisi, Bang Bonges. Nang ning nong ning nang ning nong. Saya mah ngondek di sini doang, Bang. Lah di perapatan Depok memangkal. Lagu apaan, Bang? Janda Kuntar. Nih janda lagi dandan dulu, ntar. TB yang minta lagu, minta jauh janda, kenal-kenalan janda lu, Be. Lagu Gambang Kromong dulu lah, bangsa dua lagu. Siri Kuning, Bang ya, atau Keroncong Kemayoran ya. Bebas. Udahan itu mah kita. Udah. Jandaku. Dangdutan nih, jandaku. Tapi digambangin nggak apa-apa ya. Cewek nggak apa-apa cewek. Yaudah, jandaku nggak apa-apa dah. Wih janda. Siapa tadi jandaku? Bang Bonges. Hah? Bang Pengki. Nyangana orangnya. Oh, oke. Bang Pengki minta janda ya. Ayo kita gambang dulu ya. Gambang dulu. Jadi gambang dulu apa jandaku dulu? Gambang dulu. Gambang dulu. Bang Pengki abis ini abang. Aduh. Jadi bagaimana gitu? Bang Pengki abis ini abang. Rombongan Pasar Induk jangan pulang dulu ya. Hah? Juragan Empang, Pasar Induk. Ya, setelah ini Juragan Empang jandaku. Rombongan Pasar Induk. Ah, Juragan Empang sekarang. Tanah. Jadinya yang mana ini? Yang mana dulu ini? Juragan Empang apa Tanamor? Apa jandaku? Oh, gambang dulu tuh katanya Bang Haji Bonges. Ya udah yang penting joget ya, lagu gambang ya. Ya udah, ayo. Ya, oke. Oke, setelah ini Juragan Empang, Jandaku, Tanamor kita bawain semuanya. Yo, Siri Kuning. Satu dua sayang, si kuda lari tidaklah sama sayang, tidaklah sama sayang. Baju. Juragan Empang. Juragan Empang dulu. Ya, tuh. Pasar Induk. Bang Haji Bonges gimana ini? Ah? Tadi yang punya Tanamor jadi apa enggak? Pulang ya rombongan Pasar Induk ya? Jandakunya jadi tadi? Bang Pengki? Ah? Orang biasa. Tuan rumah. Ah? Bang Pengkinya pulang. Oh, Bang Pengki pulang. Tuan rumah spesial orang biasa ya. Baiklah. Apa sih lu gol? Tuan rumah spesial ya, Bang Haji Bonges. Apa yang membuat dirimu bertahan untuk mencintaiku? Bukankah kau tahu aku orang biasa yang cuma punya rasa kasih dan cinta? Mengapa tak kau turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma artis kampung? Mengapa tak kau turut saja? Tuan rumah, buat yang punya dalam ya, Bang Haji Bonges masih. Bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku. Ku takut kau tak bahagia. Bunda siapa ini? Oh, yang Ibu Hajat aja. Sebagai temanku, hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai. Habisin Bunda. Bunda Hajat. Bunda mau ikutan nyanyi? Enggak. Kesucianmu. Spesial buat Bunda Hajat masih. Masih. Mau naik nggak? Emang nggak mau naik? Asik. Buat rombongan Ibu Hajat. Asik. Bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku. Ku takut kau tak bahagia. Jang Haji. Sawah ladang dan jaku sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Habis ya. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai. Ini Bunda Hajat juga ya. Semuanya. Kesucian. Tarik lagi Bunda. Mengapa takkan terus saja Asik. keinginan orang tuamu? Kok dihabisin itu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma artis kampung? Mengapa takkan terus saja Kembali masih buat Saiful Hajat. Buat bunda-bunda kok. Bukan ku tak cinta, bukan pula tak sayang kepadamu, oh kasihku. Ku takut kau tak bahagia. Sawah ladang dan jangku sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Ku hargai ketulusanmu, takkan ku nodai. Kesucianmu. Mengapa takkan turut saja keinginan orang tuamu? Bukankah dirinya lebih pantas untukmu dibandingkan aku yang cuma anak desa? Mengapa takkan turut saja? Terima kasih buat Saiful Hajat. Kembali Bang Firman. Abang. Oke, luar biasa. 3 buah lagu dangdut dimulai dari lagu Juragan Empang tadi ya. Juragan Empang ya, saweran luar. Yang punya induk masih ada? Pulang, berarti tinggal Keramat Jati dong. Nah ini tinggal pompok kita, ini lagunya apa nih? Kita mau bawain aja. TB lu jadi beta di jandaku, TB itu lagu jandaku. Baik, masih buat semua-semua yang masih di sini karena memang masih dihibur bersama Cahaya Subur, tentunya masih request lagu-lagu dangdut ataupun gambang kromong pop. Jangan ngantuk dulu lah ini, kalau udah ngantuk kan lemes jadinya. Capek banget ya. Salo. Pinggang udah pada melintir, Firman ini loh. Baik, kita hibur bersama irama. Saya pengennya kalau emang jandaku tapi gambang ikut nih ya. Ke Mampang. Ya udah kita gambangin dulu ya, Nya. Gambang kromongin ya. Karena emang ini suasana gambang kromong, jadi biar semuanya dapat apa sih sebenarnya gambang kromong kan begitu. Ya, kita melestarikan budaya Betawi, bagian dari mengapresiasi budaya kita sendiri. Aduh, saya kalau udah bicara begini takutnya kayak di dalam kelas. Ah, Jaya nggak pulang. Baik, satu tembang dari gambang kromong lagunya. Lagu gambang kromong modern ya, pilih aja lah. Tadi emang penyanyi udah pada nyanyi semua kan? Pilih aja ya, lagu dari almarhum Babe Benyamin. Pilih aja tentunya masih yang punya request yang takut nanti jandaku kita bawain. Dan jangan kemana-mana dulu ya, karena emang ini masih ada beberapa jam lah. 2 jam ada. Yuk, minta kawin. Mobil khusus buat nyanyi Aye Empok ya, yang nampaknya kayaknya udah lesu banget ini. Romannya kagak ada semangat ya, pisan. Bang, Mama Asti masih ada? Ya Allah, bener-bener ya. Luar biasa, emang kagak ngantuk Nek? Ngantuk, iya biarin kalau denger gambang makali ya nggak ngantuk jadi ngelenggut ya. Buat abang-abang di sana, babe-babe sana, yuk minta kawin. Saya pengen kawin ah, kayak Bang Firman ya. Jadi kawin mulu. Segera ya, jadi kalau saya udah minta kawin, tet, langsung. Buat Bang Usup yang punya Cilodong, Bang Agus, yuk sama-sama kita hiburan di malam minggu. Ini malam minggu ya, walaupun suasananya rintik-rintik, mudah-mudahan. Ya masih kawinin apa? Pok, kawin apa Pok? Hey, pilih aja OON-nya, pilih aja si buatane yang mana boleh aja, biarin perawan apa janda, yang penting ada napasnya. Yang kurus, yang gemuk, yang gembrot, yang ceking, yang gemuk biarin, asal aja nggak bertingkah. Sayang saya, sayangnya babe, yeah. Cepetan dong, buruan mah, lamarin, bawain tandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaan bang, ayolah disamber orang. Hey! Aduh nya, aduh baba, pantes nih enak jadi pengantin, duduk berdua. Hujan-hujan ini. Nyamas nih mau ngapain sih ya? Elah pakai nyawer muda. Emang ada apa buat beli beras ya? Ya elah kerja. Ya elah. Cepetan mah, buruan dong, lamarin, bawain tandanya. Aye takut, aye selempang, kelamaan disamber orang. Ya, jangan pakai nyawer apanya, emang punya duit apa? Panjak mah, yang penting udah madang. Asal aja gak bertingkah, sayang saya, dia datang lagi ya salam. 2000 nggak apa-apa kita terima, di 2000 juga dah. Nah, masih ya Allah. 4000 biarin. Ayo. Cepetan dong, buruan mah, nyawernya jangan pakai atu-atu. Aye takut itu ada lagi ya ilah. Aye selempang, kelamaan. Iya, disamber orang nyawas nih. Nambah laginya, nambah lagi ya Allah. Ya ilah ilah, bikin ditambahin baik. Ah, lama-lama goyang juga nih nenek-nenek. Gak bertingkah, ya ada jawer beruntung. Ya ilah ilah, nyababe. Biarin dah, cemong ya cemong, kotor ya kotor ya. Iya, iya terus. Iya, 3000 biarin. Cepetan dong, ditambahin lagi. Buruan mah. Ya ilah banyak amat duitnya. Ya ilah ilah susah amat. Tambah lagi sawerannya. Udah hampir 2,5 juta. Salah. Aduhnya, nya, nya, Mak Mas nih. Ya, ujung-ujungnya rontok nih duit. Habis pada kena air hujan nih duit. Asal ajanya nggak bertingkah. Biarin 2000 juga kita layanin. Sayang aye, sayang jawabe. Jatuh lagi nih duit nih. Iya, nyamas nih, tariknya. Iya, nya. Ilah mana 2000-an kita pungut jauh banget. Cepetan dong, buruan mah. 4000, 2000 juga biarin. Aye takut, aye selempang, lama-lama itu duit habis. Tambahin lagi deh, tambahin. Aduh, nya, nya, nya. Ada nambahin apa? Aduh, nya. Nyawernya sampai 1,5 juta. Itu duitnya udah pada lecek. Nyamas nih, makasih nyamas nih. Ya Allah, tepuk tangan dong buatnya kita. Luar biasa dah. Kali ini, nya, makasihnya pasti. Tuh. Nih duit ada yang kena air hujan, ada yang jatuh di terpal. Ini baru minta kawin doang saya segini nih. Apalagi ada Ini apa sih? Apalagi ada penghulunya, saya kebanyakan lagi. Makasih, makasih. Ini namanya saya ucapin terima kasih banyak. Alhamdulillah. Saya tadi ngarep-ngarep ada yang nambahin lagi biar gak berhenti. Ah. Nek, ya kita doain biar panjang umur, sehat terus ya. Biar masih bisa nemuin anak cucu pada hajatan lagi, ya. Iya, sebab kalau yang tua udah kagak udah dah. Ya mudah-mudahan nggak begitu ya. Terus jangan pakai mati obor, ya. Ini nama Masni ini anuan saya masih. Jadi emak saya, amanya Masni ini pongkolnya kan. Jadi bagaimana ya? Lu mah nggak tahu sejarah sih lu. Tuh buat lu nih. Jadinya Masni ini, mak saya Mak Ani. Mak Ani punya bapak Modo, Samad. Samad punya bapak Modo. Nya Masni punya bapak siapa mak? Mama. Kong Maun. Makmun. Nah Kong Makmun sama Ki Modo begitu. Sama-sama aki-aki kali ya. Nah bagaimana jadinya ini? Ya namanya masih sama saudara dah tuh. Nah dari Ki Samad ada Ani, dari Ki Makmun ada Nya Masni. Nah jadi Nya Masni punya anak, Nya Ani punya anak, namanya anak-anakan deh. Berapa losin? Nanya anak bapak gue 12, kepet lu. Nya berapa? Hah? Lagi wawancara gue buat skripsi. Ada apa yang dipukulin? Anaknya 2 selosin, 12. Alhamdulillah. Oh nasib. Kalau kue sumping ya. Gua nge-MC juga, nyanyi gue ngerancak juga. Jadi kalau mau ngeliat YouTube-nya Nya Masni, kemarin saya wawancara banyak tuh. Kebetulan waktu saya, ya ilah. Gue lagi ngasih tau penonton. Oh, ngasih tau penonton. Iya. Ntar gue gak bagi saweran nih. Jadi saya kemarin wawancara selama saya hijrah dari Gandaria ke Depok. Alhamdulillah itu unek-uneknya. Tuh, Nya Masni kayak bawa kuntilanak sih. Oke. Orang lagi ngomong ada aja. Jadi begitu ya, yang penting ini Nek Masni sehat gitu ya. Emak juga masih sehat, alhamdulillah. Baba juga masih doyan makan, emak juga masih. Emang benar. Jadi orang tua mah begini po, kadang-kadang asal udah koyo di sini juga nih, kita udah paham. Saya begitu, nyampe sono aja koyonya 3. Begitu kita udah ba, jangan pakai banyak pikiran, udah dicopot itu koyo. Asal tangan udah ba, jangan banyak pikiran. Lah iya tong emang iya, copot dah. Lah gue sehat banget ini. Lah 1 juta di kantongnya. Ya kagak, emang kita kudu tahu psikologis orang tua. Jadi kita sebagai anak, ya perjuangan orang tua kayak apa begitu kira-kira. Ini lagi saya jadi dakwah ini. 1 juta, beling. Itu bapak lagi ngantongin beling aja. Ilah ilah, lagi pakai ditegesin. Terlalu kamu. Alhamdulillah, namanya anak dari kecil dirawatin sampai sekarang ya. Udah pada jadi, mudah-mudahan pada inget sama orang tua. Saya juga begitu 12, bapak anaknya inget semua. Ketimbang inget doang tapi. Lah bagi atuh, udah pindah lagi ke Garut. Asal kita wawancara asal ngomong, ya ilah atuh, lah ini Depok apa sono? Ilah ilah. Naon? Ya enyak. Ya Allah, emang kalau ngobrol sama orang tua begitu, Pok. Saya mah resep kadang-kadang, mana nih yang tua di Depok, saya temuin aja. Mau pikun mau kagak, paling kitanya di berobat pulang. Alhamdulillah. Ini punya lagu lagi nggak ini? Lagu apa kek yang penting, ntar kira-kira kalau Piran nyanyi, lu sawer ya, minta lagi tuh kayak tadi tuh. Itu siapa tuh rajin banget tadi? Hah? Anaknya tuan rumah. Saya makan kagak tapi cermat nih sama anaknya Nyak Masni nih. Kadang-kadang mana saya mau senyum tapi sangka orang gila gitu. Ya tahu datang mulu tiap hari emang kagak malu. Ya mudah-mudahan begini juga aja saya jadi paham. Yang ini nih Neng, Tong, Firman nih anak emak, ono cucu, yang ono ponakan begitu. Ntar saya awas satu-satu. Nah yang ini nih lutung, begitu. Dia udah pindah lagi ke Tasik. Alhamdulillah, yang penting kita hiburan ya. Be, tuh. Kompor Meleduk. Ada yang minta lagu Kompor Meleduk. Di mana tuh? Pak Beji ya. Gak apa-apa. Empok mana? Mak, anak yang pertama siapa namanya, Mak? Saya absen dah. Potuna. Empok yang mana hajatan ya? Ya, saya kagak dibilangin. Ilah, orang makan ada ini, ada Grab. Emang dia kurang ajar, Pok. Mul kan? Aduh, udah saya maki-maki. Apa nyalain? Ayo dah. Udah begini aja, nggak usah diributin, besok hajatan lagi. Lah jadi hajatan mulu setahun. Potuna pertama, yang kedua Potuni. Tunah, Tuni, itu nama orang dulu begitu ya. Nama anak pertama itu siapa? Tunah. Ngapa brojol lagi? Anak siapa? Kita bang anak ini. Udah si Tuni gitu ya. Entar ano tanah gitu. Lah jadi nguburin. Ah ilah ilah ngaco aja kemana baik. Ah? Iya atuh. Ngomongnya kayak Ninja Hattori pakai gituan. Kurang danta saya nyampeinnya jadinya. Iya jadi pokoknya yang penting pada sehat udah kita ya, mudah-mudahan sehat semua. Ini Covid udah cepet-cepet hilang, hajatan juga jadi bebas ya, nggak pakai lagi kayak ninja kita. Asal ngomong kita pengen tawa tapi orangnya kenal apa kagak. Lah saya begitu saya. Lu siapa ya? Orang muka ini takep ya, Mak. Gitu. Ya udah penting sehat. Ini ada lagu lagi nggak kira-kira? Apa? Mpok Tuna apa? Cang Haji Umi tuh. Cang Haji Umi mana? Oh, yang di pasar mana yang di pasar? Iya, itu. Oh, Cang Haji Umi. Yang di pasar saya mesen anu kentang sekilo. Ah, iya dulu gue lagi ngobrol sama nenek-nenek, ah lu rese banget lu, Be. Lu makan gagahan, Be, lu mah besok juga anu masih ada lu mah namanya. Ya kagak namanya dia mah kan, lu kan salah persepsi mulu lu. Namanya gue kangen sama yang tua. Mpok Haji Umi ya? Mpok, ya lah Mpok payah banget, emang ngantuk banget. Ini minta lagu apa sih? Empat hari nggak tidur. Emang bener Mpok, emang begitu dah kita namanya. Gue lagi ngobrol, lah mau ngalingin aja tulak pinggang bari melotot. Tuh Mpok Haji Umi yang di pasar ya. Saya mah saya data aja emang yang nonton dasaran turu-turu. Mpok Haji Rukiah. Mpok Juriah ini perempuan mulu ya. Rese tapi mana tadi pegang tehan? Zaman. Nur Zaman. RT mana RT suruh sensus RT. Muhammad Nur. Muhammad Nur. Mana Muhammad Nur? Abdul Manap. Muhammad Nur lagi kredong wae itu kedinginan. Abdul Manap. Oh banyak ini. Ini lagi nih tuh main gong tuh. Ini Rano Karno. Siapa namanya ini, Mak? Rohmatullah. Namanya cakep dari Quran semua, Mak. Nih emang ini dari Injil, Mak nih. Nama Sabara. Aduh. Asal di Facebook Bagol Sabara. Mana statusnya? Ngeluh mulu. Aduh. Hidup begini amat ya begitu status. Nur Zaman bontot ya? Oh Zaman bontot, iya. Mudah-mudahan biar pada akur deh ya. Alhamdulillah namanya Baba emang udah kesono. Kita doain aja biar diterima ya. Kita doain udah enak dah Baba mah ya. Tinggal Bagol bagaimana enak apa kagak gitu. Hah? Lah tahu semua apa. Dah kita nyanyi lagi. Pok punya lagu Blamari. Ini Blamari masih misanan apa kemana? Saya takut salah apa undangan? Gak apa-apa sih undangan saya awe-awe baik. Saudara semua, iya. Baik deh, lagu apa juga kita yang penting hiburan ya. Pok semuanya. Besok ada yang hajatan lagi nggak mulu? Ini suara habis. Yuk lagu gambang sini. Ini penyanyi tiga nih, nih sini. Yuk kita nyanyi lagu gambang aja sini. Ini dia apa sih di sini ini dia? Minta lagu janda aku kagak semenggah banget. Bulak-balik, tapi emang paling rajin itu mak manusia. Asal saya suruh ambil piring, ambil kopi, dompet diambil. Wah, tak paling pinter wah. Nih, Sulis. Ya bang. Ini begini, Bagaimana? Kayak lenong preman paling. Ini kita masih menghibur saudara-saudara kita, khususnya Nyai, empompo kita. Biar kata udah ngantuk banget juga, tetap gimana caranya lewat, Bang. Kita hibur. Be, lu tidur nggak apa-apa, gue udah enak banget, Be. Deh, Bang Agus. Iya. Orang mau kencing atu-atu, lu suruh bang, masuk lagi atu. Duduk Yuk, lagi kita ya. nyanyi lagu Gambang yuk. Lagu Gambang Kromong buat ini ya, Stambul Jampang ya. Iya. Pok, mudah-mudahan masih semangat ya. Paling kagak sampai jam 10 ya ini ya. Abang, ini abang apa di samping mak? Mantu kali. Mantu ya. Bukan apa-apa.